Bonjour, mes amis. Hello, friends. Welcome to the most exciting edition so far of Anyone Can Speak French. Today we are going to do something interdisciplinary, and if you don't know what that means, it means we're going to take two disciplines and blend them together to create even more meaningful learning. So we're going to take the discipline of learning French, of course, and the discipline of baking. And in doing so, we are going to strengthen your learning. Okay, let's begin. Well, what are we going to bake? En français, we are going to bake les madeleines, or Madelines, which is a type of small cake or cookie to be eaten with tea. It's very traditional in the French culture, so I thought it was appropriate. All right. On va commencer. We are going to start. On va commencer avec des amandes. We are going to start with some almonds, grillées, les amandes grillées, grilled almonds or roasted almonds. I've already grilled them. But to grill them, on va mettre les amandes au four. We are going to put the almonds in the oven, but we already did. Okay, on va mettre les amandes au four pour 10 minutes. Pour 10 minutes. How long is that? For 10 minutes. No plus, no longer. Juste 10 minutes, ça va. If you leave them in longer than 10 minutes, they're going to burn. Si vous allez mettre les amandes au four pour plus que 10 minutes, ils vont brûler. Brûler is to burn. There, I just threw a whole bunch of vocabulary at you. Let's take our grilled almonds. On va prendre les amandes grillées, une demi-tasse, a half cup, une demi-tasse. On va prendre une demi-tasse des amandes grillées et on va les mettre, we are going to put them, on va les mettre dans le cuisineur, in the cuisineur. Cuisineur being a great French invention. Et on va pulvériser les amandes. On va pulvériser les amandes. You know what I said? I said we are going to pulverize the almonds. Voilà. Nous avons pulvérisé les amandes. We have pulverized the almonds. Nous allons mettre notre farine des amandes. Notre farine amandine in almond flour. Amandine is a great adjective. Anything with almonds is amandine. Nous allons mettre notre farine amandine dans le bol et nous allons ajouter une demi-tasse de farine avec la farine amandine. Voilà. Et puis, nous allons mettre une demi-tasse de sucre. Une demi-tasse de sucre dans le bol. Voilà. Et ici, nous avons un œuf. We have an egg. On va mettre l'œuf dans le bol. Voilà. Et voilà. J'ai une bouteille de vanille. Vanille is vanilla. J'ai une bouteille de vanille. I have a bottle of vanilla. On va mettre juste un peu de la vanille dans le bol. Juste un peu de vanille. Qu'est-ce que c'est? What is this? Qu'est-ce que c'est? C'est cannelle. Cannelle. Je vais mettre un peu de cannelle dans le bol. Un peu, juste un peu. Et puis, il faut, and next is necessary, il faut ajouter une demi-tasse de l'eau. Une demi-tasse de l'eau. Eau is the French word for water, remember? Une demi-tasse de l'eau, et voilà. Maintenant, il faut remuer. Remuer is to mix, or mélanger. Voilà.
You see, I have a spatula. I don't know what the word for spatula is in French. Maybe it's spatule or maybe it's spatula. I don't know. But I just call it a grattoir. Un grattoir. Gratter is the verb to scrape. Very good verb. And so a scraper is a grattoir. J'utilise le grattoir pour remuer le mélange. Pour remuer le mélange. To mix or stir the mixture. Remuer, to stir le mélange. Mélange. You know what mélange is, right? Because we use that word in English. Mélange is the French word for mixture. Mélanger is the verb to mix. Pour mélanger le mélange. Make sense? Ah, ça sent bien. Ça sent bien. It smells good. Il faut ajouter un peu de soude. Soude is baking soda. Un peu de soude. Voilà. Et avec le soude, and with the baking soda, il faut ajouter un peu de jus de citron. Voilà, ça marche. It's working. Ici, nous avons deux moules. Qu'est-ce que c'est? Un moule. What is this? It's a moule, or mold, or form. And it's a form for Madelines. Ici, nous avons la graisse. Graisse de graisse. Il faut utiliser beaucoup de graisse pour chaque moule. For each mold. Il faut utiliser beaucoup de graisse pour chaque moule. Voilà. Et puis, on va mettre un peu de farine dans chaque moule. Avec la farine, c'est plus facile. With the flour, it's easier. Voilà. Un peu plus, a little more, un peu plus. Voilà. Il faut prendre un gros cuillère. It's necessary to take a big spoon. Nous avons 2 douzaines en total. Il faut mettre juste un peu de la mélange dans chaque moule. It's necessary to put just a little of the mixture in each moule or mold. On va mettre les moules. We are going to put the molds au four, in the oven. On va mettre les moules au four. Pour 30 minutes, for 30 minutes, pour 30 minutes, à 350, for 350 degrees, pour 350 degrés. Et voilà. Bon, ça fait 30 minutes. Good, that's been 30 minutes. Let's see how they look. Et voilà, ils sont parfaits. They are perfect. Nous avons 2 douzaines madeleines. Nous avons 2 douzaines madeleines. Merci. À la prochaine. Au revoir.